Taka ri tudi aro khe sorai kelang de bas paikha. Oi, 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 oi. Koloni, koloni hai, abo, abo khip de. Abo ya tiba. Abo khip de, mo se khip de. Oi, mo khip de. Abo khip tola nari ko hi. Abo tamo. Abo tamo gori khip de abo. Ya. Mo, hei, mo go se. Mo se ko. Ang khama kha ang sai manya, ang mai sai tong kha. Hwnkhe sai phai nukhai, waisa no hor uko, nugwi hor nukha kha. Hor nukha hwnkhe ang churu kha, hwnkhe ang kunu manwi kari maliya. Ani. Hwnkhe tabuk mo current, current bai kha, butu? Current nung nung khana, ang bo aswk sai maliya. Ang khamjak si nuk si hwnkha. Oh, oh. Hwnkhe abo tabuk to election bo lai duru. Kebo kunu political khainai party rok abo hai rok sok paina bo twi. Atwi rok khe ang, atwi rok kwrwi. Oh, oh. Abo nokni kunu abo hai wngkha rok kwrwi na bla, ari rok kwrwi na bla. Salo bo sak tamo ano wngkha. Hwnkhe tam, tamo bwtwi bwtwi khoti wngkha do abo kisa sagadi. Ani da. Ani rubber onek. Orto kwbangma khamjak nukha chwng nukha. Rang cash tamo. Tam tamo. Ani rangchak. Nosto wngkha. Rangchak hwnwi kunu 5 bori moton phung rangchak. Hwnkhe tei rang cash abo khe ani bwsai ni bwswk thaka ang saimanya, ani thani simi no rang kha tongo to. Bwswk rok tong saisi. Bwswk bo tong, ang bo kusu goni liya. Oh, oh. Alka jan jani kuma bwla. Oh, oh. Hwnkhe abo khe ang aswk. Tei machine tisin no. Hwnkhe machine no joto no oro wngkha o machine kuma abo thepana ma thepana kha abo wngkha toni bai mata joto no. Hwnkhe tei ani kagoj potro tang kunu. Kagoj potro mungsa mung kwrwi kha. No, kagoj potro to mana no office rok. Hwnkhe rubber dong ni hisab rok bo ang kunu sai male ani bwsai sai manso. Rubber dong wngkhoro. Ri chum. Ri chum khe rubber tei abo to tei ani kwrwi kha. Takalai nang rubber phali, phaliya kudu kom dam rok wngo hinwi. Emne 50-60 lakh rok. Oh, ang bai khati tongmani. Hwnkhe ang tola o tulu ani joto no ang asa kasi thu ani kha tola kupulung. Ang sing saka joto no kupulung ta. Hwnkhe ri suma machine, machine ni, ni. Abo joto no tongkha tani, kuni ang sana swrwng liya. Tong. Kau jora norok nogo tongmaya ta na? Ang gatin ko mai sai tongo, ani bwsa bwtwi bwkrajwk bwkrajwk. Kebo kuno hor nangwi dukhu mama rok bo abo hai tong. Abo rok khe kuliya, ang mani kana thama ang sapan kari maliya. Ang nukha hwnkha ani bwsa thaka ani bwsa sobre dukhu baba phai sidi hini ang thaka ta kun kun kari maliya. Nokphangni khe da nini husband? Chittaranjan Debbarma. Mo jagani mung khe sa? Mo khe wngkha Bahaduti. Bahaduti. Poschim Champasara. Poschim Champasara. Hambai. Information পেয়ে আজকে এই জামখিলাতে আপনারা এই যে কত এই ঘর যেটা পড়ছিল, এটা কিভাবে সামলাতে পারছেন? আমরা খবর পেলাম এই চাম্পাহাওরে আমরা এখানে স্টাফ আসলে ব্রজেন্দ্র, কিছু তার বাড়ির সঙ্গে আগুন লাগছে। আমরা সঙ্গে সঙ্গে গাড়ি নিয়ে আইছি, এসে তো দেখি এখানে বাড়িতে বিশাল আগুন। আমরা আবার আগে অনেকটা আগুন নিভে গেছে, এখন আমরা যত সম্ভব তাড়াতাড়ি আগুনটা নেভানোর চেষ্টা করছি, নিভাইছি। মানে ঘরটা আছে অনেক বড়, 19 হাত লম্বা, 9 হাত পাশ, তার সামনে পেছনে বারিন্দা। আর মালিকের সঙ্গে কথা বলে যেটা পাইলাম, তার নাম হলো মনমোহন দেববর্মা, তার বাবার নাম বাহাদুর দেববর্মা। তার ঘরের ক্যাশ টাকা ছিল 3 লাখ টাকা, স্বর্ণ আছিল 5 ভরি এবং এই নতুন খাট আছিল তিনটা, আর অনেক জিনিসপত্র আছিল, রাবার শিট আছিল। তার অনেক টাকা লস হয়েছে। জীবনে এগুলো পাওয়া বিরাট ব্যাপার। আমরা যত সম্ভব আমরা চেষ্টা করছি আগুন নিবানোর লেগে। আর এই গাড়ি আমরা তো আইছি, ওই রাস্তার লগে একটু ইয়ে হইছে। বাস। কিরম টাইমে ওই আপনারা খবর পাইছেন? আমরা তো খবর পেয়ে সঙ্গে সঙ্গে আইয়া পড়ছি। অনুমানিক কিরম টাইমে ঘরটা পড়ছে? আমরা খবর পেয়েছি প্রায় 2টা 10-এর দিকে। আমরা তো লগে সঙ্গে সঙ্গে আইয়া পড়ছি। এতটা খেয়াল করছি না টাইমটার দিকে, আমরা প্রায় সঙ্গে সঙ্গে আইছি। ঠিক আছে, আপনার পরিচয়টা? আমার নাম এলএফএম স্বপন কুমার দেব। খোয়াই ফায়ার সার্ভিস থেকে আমরা আইছি, আমরা স্টাফ সবাই ভালো কাজ করছি। ঠিক আছে, ধন্যবাদ।